Lho, penyakit saiki etek. Iki dolanan nopo? Apa jenenge? Lato-lato. Pelajarannya satu. Jadi orang tuh jangan mudah diadu. Kenapa? Karena Anda bukan mainan. Iya. Ono wong aja etek. Lho ngeyel ya lho. Pekok. Mesti anak ibu dukuh kayak gitu. Tambah banter gila. Dancuk. Tambah banter. Orang yang akan selamat adalah yang tidak bermain lato-lato ketika pengajian. Suwe-suwe iki wong meranggen kaya budukuh iki nganu, kaya batik. Napa no kakean pola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi zamil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallallahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basari hisawah faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan. Para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka menyongsong Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW, membangun harmoni orang tua dan generasi milenial, bahasa lainnya kolonial versus milenial. Bapak Ibu warga masyarakat Meranggen, Kecamatan Sayegan, Kabupaten Sleman. Tuku gorengan bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Hai orang Sayegan yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Saya sangat bersyukur. 1 bulan saya menghadiri acara 120 kali. Belum tentu ada acara saya di Jogja, karena lebih banyak di luar Jogja. Saya mungkin 1 bulan di Jogja hanya sekali 2 kali. Sisanya di Sumatera, di Kalimantan. Saya besok tanggal 14 berangkat ke kota Changhua, Taiwan. Kalau di Taiwan itu asik karena rata-rata kotanya menggunakan Tai. Taiwan, Tainan, Taichung, Taipei, Taimu. Nah, maka begitu asisten saya mengatakan, Abah besok ada acara di Sayegan, saya sangat-sangat bahagia. Karena begitu jarangnya saya hadir dan mengikuti pengajian di Yogyakarta. 1 ya mungkin karena tetangga sendiri jadi malas ngundang. 2 kemungkinan yang paling besar nggak ada anggaran.
Maka Meranggen ini luar biasa minta jadwal, tapi yaitu murah dinyang. Atas nama konco dewi. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, berangkat dari satu dalil yang pernah dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, bahwa ciri-ciri pengajian yang bahagia adalah ada penjual es teh wirawiri di lokasi pengajian. Oh, langsung minggat. Jadi aku seneng banget Le, karena saya jarang di Jogja. Besok itu tanggal 4 saya harus berangkat ke Karo, Medan, Sumatera Utara. Sampai tanggal 5, tanggal 6 di Jawa Timur, tanggal 7-8 di Lampung, tanggal 9 di Palangkaraya. Terus makanya saya selalu bilang, hidup saya itu apa-apa cukup kecuali kelon. Makanya gue randuwe adik, aku ora tau kelon. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kok aku ngomong kelon kamu ketawa, kamu belum nikah? Kelihatan pejai mesake. Sayyidina Ali ngendikan ngeten, inna akhwafa ma akhafu taba'al hawa wa tulul amal fa amma taba'ul hawa fayasuddu anil haqq wa amma tulul amal fayangsal akhirah. Nabi Muhammad itu menakutkan dua hal, mengkhawatirkan dua hal terjadi pada umatnya. Lah muga-muga awake dhewe niki termasuk orang-orang yang bisa membahagiakan Kanjeng Nabi. Amin. Makanya bocah-bocah hadroh ini dari sekian banyak jamaah yang hadir, kamu harusnya menjadi orang yang paling optimis. Karena senantiasa bersolawat dekat dengan Nabi Muhammad. Makanya besok kalau kamu ditanya sama calon mertuamu, Mas profesimu apa? Kamu jawab penerbang. Pesawat apa? Hadroh Airline. Perkara yang paling aku takutkan adalah satu, mengikuti hawa nafsu, dan nomor dua, panjang angan-angan. Satu saat saya ditanya sama santri saya, Abah, kenapa kalau kalimat nafsu itu sering dimulai dengan kalimat hawa? Hawa nafsu, bukan Adam nafsu. Karena yang sering membuat nafsu adalah hawa. Makanya saya suka dengan perempuan, gak suka dengan laki-laki. Karena yang bisa membuat nafsu adalah hawa. Dan yang perlu diingat, banyak orang terjerumus gara-gara hawa. Nabi Adam keluar dari surga karena hawa. Setan, iblis membujuk Hawa. Sambo nembak polisi juga gara-gara hawa. Loh, perkaranya lah Putri Candrawati toh. Nah, ada dua hal ini yang paling dikhawatirkan oleh Kanjeng Nabi. Satu hawa nafsu, dua tulul amal. Hawa nafsu dapat mengarahkan seseorang muslim jauh dari kebenaran. Pokoknya nyuwun sewu. Sampai dikatakan asyadul jihad jihadul hawa. Jihad sing paling ngabot niku jihad melawan hawa nafsu. Bapak Ibu ngeten. Kuwi ngapa to rondone kuwi kok ning kono kuwi? Napa? Oh, budhu kok. Alah kemayune kok. Saya curiga janda kenapa? Bajune ungu. Cie. Karena ungu adalah warna kebesaran janda. Tapi warna yang paling menjijikkan adalah pink. Wis tuwa jilbabe pink. Aku curiga le, jangan-jangan saya pakai ya pink. Satu ketika iblis pernah menampakkan
wujudnya di hadapan Nabi Yahya. Ini ada perdebatan panjang kemarin Bapak Ibu, ketika perdukunan viral di media sosial, sehingga oleh wesi yo wesi. Kemudian wesi yo wesi kalah viral dengan begitu sulit, lupakan silit itu. Terus kemarin terakhir yang paling viral setelah itu adalah kamu nanya. Jadi cita-cita saya besok juga begitu. Kalau di alam kubur saya ditanya sama Munkar Nakir, "Hei Miftah, man robbuka?" Langsung saya jawab, "Kamu nanya." Ya buk cangkemmu karo malaikat. Terakhir yang viral apa boleh? Apa ini? Oh, Fajar. Oh, Fajar, sad boy. Kamu berapa bersaudara? 4 bersaudara. Siapa yang paling tua? Bapak saya. Goblok, goblok. Kayak ngono ya viral gitu. Memang dunia medsos itu dunia aneh. Pengajian khusyuk yo bakul ST lewat meneh. Apa Bu? Diborong? Kowe kira ini ngundang aku kon tausiah apa kon tuku es teh goblok? Perdebatannya di mana? Perdebatannya adalah bisa enggak manusia itu melihat jin? Ini kan perdebatan panjang. Ada pendapat yang mengatakan bisa, ada pendapat yang mengatakan tidak. Kalau saya lebih cenderung kepada pendapat dan dawuhnya Maulana Habib Lutfi. Yang bisa melihat jin itu hanya Allah dan orang yang dimampukan oleh Allah. Tapi kalau ibu-ibu merangken pengen lihat jin gampang, silakan pulang nanti langsung bercermin. Jadi aku mau cerita oleh jamaah harap mengat pengajian, alise dikerok, dilukis. Iki lo perempuan, jangankan aturannya wong lanang, aturannya Gusti Allah lo dilanggar. Alis wis apik-apik dikerok, dilukis dhewe. Kan goblok gitu. Mulai pengajian raup, begitu ngoco kaget orang duwe alis. Makanya ibu-ibu pengajian yang kipas-kipas itu sebenarnya bukan karena takut sumuk. Wedi alise luntur. Nah, saya lebih cenderung kepada pendapatnya Habib Lutfi, bahwa yang bisa melihat jin itu hanya Allah dan orang yang dimampukan oleh Allah. Contoh, urusan hidup dan mati itu yang menghidupkan Allah, yang mematikan Allah. Tapi ketika Allah mampu memampukan orang, orang juga bisa menghidupkan orang yang mati. Contohnya siapa? Nabi Isa. Nabi Isa itu mukjizatnya bisa menghidupkan orang mati. Makanya kemudian apa? Umatnya Nabi Isa menganggap Isa ini terlalu sakti. Maka yang terjadi adalah justru umatnya Nabi Isa tidak menyembah Allah, malah menyembah Nabi Isa. Makanya nyuwun saya Pak, kula niku lek kon dadi wong sekti niku kula wegah. Makanya dukun itu dulu marah sama saya gara-gara apa? Gara-gara saya tanya sama Atta Halilintar, Mas Atta, kamu kalau saya kasih doa pilih doa apa? Anti miskin atau anti bacok? Jawabannya Atta Halilintar anti miskin. Karena kalau orang anti miskin punya uang Mas itu pasti kebal, minimal kebal hukum. Lha tenan. Mila ana bocah banser tindak teng pondok kula. Kiai, kula pengen kebal tolong jenengan untali gotri. Lah, niku mesti kula tolak. Kula jawab, "Lak gotri ki iso gawe kebal, mbok sekalian diuntal sak peleke ya." Jadi banser iki ora usah kebal iki. Tapi kula bola-bali matur. Sesuk kiai mlebu surga sing awal banser. Amin. Karena banser tugasnya survei lokasi. Lha sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu bansere metu meneh. Nyusul kiai liyane maksudnya. Ki banser cuwilik ya tau mangan apa ora. Ah lek tipis banget lho. Wonge sakmono manuke sepiro. I love you full banser.
Malah budukuh bayangke manuke banser. Nah, iblis ini menampakkan wujudnya di hadapan Nabi Isa alaihissalam. Nabi Yahya alaihissalam. Dengan membawa rantai yang dikalungkan di tubuhnya. Kemudian Nabi Yahya bertanya kepada iblis, apa maksud rantai itu? Maka kemudian iblis menjawab, ini adalah syahwat yang dibelenggukan kepada anak Adam. Bapak Ibu, begitu banyak orang yang terjerumus dan tersesat dari jalan Allah karena terlalu banyak mengikuti hawa nafsu. Mila lah, kalau sering ngomong, nggak mungkin manusia itu nggak dikasih nafsu. Karena yang memang membedakan manusia dengan malaikat itu nafsu. Allah menciptakan malaikat punya iman, nggak punya nafsu. Maka malaikat benar terus gak pernah salah. Makanya kalau ibu-ibu, saya kan pengen punya suami benar terus gak pernah salah, gampang. Nikahlah dengan malaikat. Apalagi Israel, hurra tahu salah. Mamane Israel dugi mriki ajeng mundut nyawa kula. Orang mungkin salah. Paling mungkin yang masjid innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia saat pengajian. Budukuh umpamane. Wong wedok kira ndek jabatane menangan, apa meneh dadi dukuh, lah semesti menangan niku. Satu. Allah menciptakan malaikat punya iman enggak punya nafsu. Bener terus ora tahu salah. Allah menciptakan setan dan iblis. Apa ciri-ciri iblis? Punya nafsu enggak punya iman. Maka iblis salah terus enggak pernah bener. Makanya mas-mas nyuwun sewu, lah jenengan punya istri kok istrinya salah terus, jangan-jangan istrimu biasanya jilbabnya ungu biasanya. Apa Bu? Dibuka kacamatanya, cie dukuhnya nafsu sama aku ya. Dibuka kacamatanya, aku buka kacamata budukuh pingsan tak kandani. Nah hebatnya manusia itu di mana? Kalau malaikat punya iman nggak punya nafsu, iblis punya nafsu nggak punya iman, maka Allah anugerahkan kepada manusia sifatnya iblis dan sifatnya malaikat. Maka manusia punya iman dan punya nafsu. Makanya menungso niku kadang-kadang bener, kadang-kadang salah. Lah banyak benarnya berarti banyak sifat malaikatnya. Kalau banyak salahnya berarti banyak sifat iblisnya. Maka manusia kalau dia baik bisa lebih baik dibandingkan malaikat. Tapi kalau dia jahat lebih jahat dibandingkan iblis. Makanya ketika Nabi Muhammad SAW di pintu terakhir, malaikat Jibril tidak berani menemani Nabi Muhammad ketika ketemu dengan Allah. Itu membuktikan bahwa manusia lebih hebat dibandingkan malaikat. Muhammad, jenengan kiambak yang sowan, saya tidak didhawuhi oleh Allah. Maka nyuwun sewu, saya itu tersinggung banget ketika ada ustadz di televisi mengatakan kenikmatan tertinggi di dalam surga itu adalah seks. Seksual. Dulu ning TV ono wile, ning media sosial rame. Kan puncak kenikmatan tertinggi di surga adalah seks. Kuwi kok goblok men. Umpama mlebu surga mung golek seks, mbok ya kono kowe mangkat ning sarkem. Ra pantes ngoten. Makanya kula niku paling jarang Pak ngomong surga neraka. Besok kalau orang sayegan masuk surga, maka akan dilayani 70 bidadari. Tugasnya masing-masing. Hari Senin kerimbat, hari Selasa pijet, hari Rabu pedikur plecur. Ki apa lho? Ternyata kenikmatan tertinggi di surga niku napa? Bertemu dengan Allah. Lho, penyakit saiki kata. Idolanan napa? Apa jenenge?
lato-lato. Pelajarannya satu. Jadi orang tuh jangan mudah diadu. Kenapa? Karena Anda bukan mainan. Iya. Oh, ngomong aja. Kata. Loh, ngeyel ya lo. Pokok. No. Mesti anak ibu dukuh kayak gitu. Tambah banter. Danco. Tambah banter. Nah, makanya kemudian apa? Orang yang akan selamat adalah yang tidak bermain lato-lato ketika pengajian. Suwe-suwe iki wong meranggen kaya budukuh iki nganu, kaya batik. Napa no kakean pola. Orang yang akan selamat menurut Allah dalam Al-Qur'an, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Orang yang akan diselamatkan oleh Allah itu adalah satu, orang yang takut dengan kebesaran Allah. Maka salah satu hikmah terbesar di dalam Isra Mi'raj adalah Allah menunjukkan kepada Nabi Muhammad begitu besarnya Allah dengan segala kekuasaannya. Mila nyuwun sewu. Kalau ingin saya berangkat ke Eropa, muter-muter dari Mekah, Madinah ke Amsterdam, kemudian ke Brussels, Belgia, kemudian ke Paris, Prancis, terakhir di Doha, Qatar. Niku nyuwun sewu. Kalau kita pengen melihat kebesaran Allah, niku ora perlu munggah sampai kaya Kanjeng Nabi Muhammad. Awake dhewe niku nyuwun sewu, melihat segala tanda-tanda kebesaran Allah di alam dunia, itu sudah kita membuat takjub. Saiki nyuwun sewu, jenengan nonton sinetron, ndelok artis sinetron ganteng. Niku pun mbok-mbok jawabin apa? Wow. Padha karo wong lanang le, ning dalan ndelok cewek ayu. Wow. Begitu mulai ndelok bojone, weh. Sing duwe bojo. Mila awakmu sing rong duwe bojo tak kandhani. Kalau kamu belum punya istri, masih bujangan, bukalah matamu lebar-lebar. Tapi begitu sudah punya istri, tutuplah matamu rapat-rapat. Kalau quote-nya Gus Miftah apa? Menikahi orang yang kita cintai adalah pilihan, mencintai orang yang kita nikahi adalah kewajiban. Jangan sampai kamu gagal nikah gara-gara sertifikat rumah. Piye ta iki njeluk mas kawin njeluk sertifikat rumah niku lho Pak. Saya pas kejadian viral kasus itu saya sedang berada di Kota Mekah. Saya ditanya sama wartawan-wartawan di Jakarta, Gus bagaimana dengan pendapat Gus Miftah tentang perempuan yang gagal menikah gara-gara minta sertifikat rumah. Lah, kita itu kadang-kadang sering menggunakan dalil salah penempatan Pak. Contoh, ono hadis bunyinya adalah perempuan yang paling baik adalah yang paling murah mas kawinnya. Pertanyaan saya, niku dalile wong lanang napa dalile wong wedok? Dalile wong lanang apa dalile wong wedok? Dalile wong wedok. Kalau itu dibaca oleh wong lanang, dia akan mengatakan kepada calon istrinya, "Dek, rungokno. Wong wedok sing paling apik kuwi sing paling murah mas kawine." Kuwi wong lanang kere tak kandhani. Mila sing maca hadis niku kudune wong wedok. Supaya napa? Wong wedok ra kakean tuntutan karo wong lanang. Nggih Mas, kula ngerti, wong wedok sing apik kuwi sing paling murah mas kawine. Aja wong lanang. Kae rungokno. Wong wedok sing murah iki
Sing apik iki sing paling murah mas kawin nih. Awakmu jawab, halah mas, lonte sarkeme larang kok. Lah, kalau hadis yang mengatakan Nabi Muhammad ketika menikah dengan Siti Khadijah, mas kawinnya 20 ekor unta, niku nyuwun sewu. Kudune sing maca wong lanang napa wong wedok? Wong lanang, aja wong wedok. Lah wong wedok nika Mang pirsani. Nabi Muhammad nyuwun sewu, mas kawinnya 20 ekor unta kok masa awakmu ora? Salah. Kudune niku sing maca wong lanang supaya tanggung jawab karo wong wedok. Lak menehi mas kawin sing kathah. Makanya dulu ketika Gus Miftah menikah, mas kawinnya sama dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi 20 ekor unta, Gus Miftah 20 ekor tengu. Wah, angel bro, angel. Salah dalil. Contoh ngeten nggih. Ana hadis bunyinya begini. Ma akraman nisa illal karim wa ma ahanahunna illal laim. Tidaklah memuliakan seorang perempuan kecuali dia pribadi yang mulia, dan tidaklah menghinakan seorang perempuan kecuali pribadi yang terhina. Niku nyuwun sewu. Kudune sing maca hadis niki wong lanang napa wong wedok? Wong lanang supaya mulyake wong wedok. Malih ayat yang bunyinya Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu imam bagi perempuan. Kudune sing maca wong lanang napa wong wedok? Wong wedok, supaya wong wedok ngajeni wong lanang. Lah sing maca wong lanang jajah wong wedok. Lah saya itu sering mendapatkan Pak, dai-dai itu gagal kenapa? Karena salah menempatkan dalil. Contoh, kula Jumatan nang Kali Code. Itu isinya mohon maaf orang yang ekonominya nggak mapan atau kurang mampu. Khotibnya ngomong ini nih, bapak ibu, mohon maaf, bapak-bapak sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Berlakulah zuhud. Apa itu zuhud? Tarkud dunya li ajil akhirah, meninggalkan dunia untuk mengejar akhirat. Lah wong kere kok diajak ninggalke dunya, wong ora ditinggalke wae ora duwe apa-apa. Kan goblok Pak. Akhirnya napa? Wong kere males kerja, males nyambut gawe mergo dalile salah. Kudune ngomong zuhud niku padha karo Gus Miftah diundang Pak Presiden yang terakhir kemarin di acara Investor Daily Summit 2022. Sing ngrungokke tausiah Gus Miftah sinten? Presiden, menteri, direktur BUMN, pengusaha dalam dan luar negeri. Tinggalkan dunia mengejar akhirat. Niku pas soalnya sing teko wong sugih kabeh supaya lomo. Lah wong kere kok ninggal dunya niku lak ya petuk niku lho. Mila kula paling ngrasa seneng niki Bapak teng Maranggen nggih. Pujian subuh-subuh ning masjid. Pujiane belas ra mutu lho. Rugi dunya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sapa sing kandha rugi dunya ora dadi apa-apa? Ya jadi masalah kok. Nyuwun sewu, uang memang tidak dibawa mati. Tapi kalau nggak ada uang, serasa mau mati. Gimana mboten Bu? Uang itu tidak menjamin bahagia, tapi untuk bahagia butuh uang. Mila wong lanang rungokke, nggak ada istilah cewek matre, yang ada cowok kere. Setuju Bu? Ayo, wong wedok, saya kan tak takon. Lah jenengan golek bojo milih sing pundi? Good looking apa good rekening? Rungokno kowe. Wong wedok dilawan. Sangel. Santai, masih awal. Ibu-ibu kita muliakan. Nanti di akhir pengajian kita bantah. Wong wedok saiki apa-apa sing delok nyuwun sewu. Wong lanang sing didelok good rekening. Karena berangkat dari good rekening akan menjadikan wajah perempuan glowing. Makanya quote Gus Miftah apa? Di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong komeng. Tapi saya pesan sama buduku, rawatlah wajahmu juga tungkakmu. Kadang-kadang raine wow, tungkae weh.
Jadi wong sing slamet miturut Al-Qur'an niku wau. Yang pertama adalah orang-orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya. Memahami semua ciptaannya. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Mila kula niku keliling-keliling kala wingi nyuwun sewu, menambah kecintaan saya kepada Allah karena melihat tanda-tanda kebesarannya. Selain nyuwun sewu kembali ke masalah good rekening. Pas bunda sakit tahun 2019 divonis cancer nih kok, kanker payudara. Saya kan bernadar sama Allah. Gara-gara dokternya bilang bunda hanya bertahan hidup 2,5 tahun. Jadi 2019 divonis cancer. Saya baru pulang pengajian dari Palembang. Dokternya ngajak ketemu saya, Bu. Gus, bisa ketemu sebentar? Iya dok. Akhirnya saya terbang dari Palembang. Kok yang kaget kamu? Ya, kamu minum udah gak kaget. Niki anak kula mbarep sing mondok teng Kudus pas liburan. Dadi lak kaget ya lumrah. Ben soalnya bojone mbokne pas kula tembak ya kaget. Abah. Kaget. Lah kayak banjere cuwilik iki wetenge gede. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki sesuk mlebu surga iki. Cangkeme. Pas kula mulai dugi Yogya, akhirnya kula ketemu dokternya di rumah sakit. Lah, gara-gara ini kemudian saya bernadar. Dokternya ngomong ngeten, Gus, ini besok setelah operasi progres selanjutnya istrinya Gus Miftah di kemoterapi ya. Oh, nggih monggo dokter. Progresnya ini. Nggih. Saya tanya dokternya, "Dok, kalau semua progres dilakukan oleh istri saya, tingkat kesembuhannya prosentasenya berapa persen?" Kurang ajarnya dokter bilang apa Pak? Gus, mohon maaf, mungkin istrinya Gus Miftah hanya mampu bertahan hidup 2,5 tahun. Itu tahun 2019. Lah kaya diantem petir ndas kula. Iki cangkeme dokter kok bosok men ya aku. Lho, lah yang nggih to. Wis operasi, bojo kula ditangani kemoterapi dan lain sebagainya. Lah wong lanang sing golek duit, golek nafkah, malah istrinya divonis 2,5 tahun. Apa emosi kula? Kula waktu itu batin lho. Umpama aku dudu wong terkenal tak giyebuk cangkeme dokter ya aku. Akhirnya saya sowan Abah Lutfi di Pekalongan. Beliau saya matur, "Bah, bunda divonis hidupnya tinggal 2,5 tahun." Habib Lutfi niku nyuwun sewu. Saya jarang melihat Abah itu nadanya tinggi. "Le, aja percaya. Mati lan urip urusane Gusti Allah. Ora urusane dokter. Mari bojomu." Kula dirangkul. Kula nangis. Mungkin saya itu orang yang sangat beruntung. Bahkan saya sering dipeluk sama Abah Lutfi ketika beliau tidak menggunakan baju. Saya dipeluk. "Bojomu mari." Nggih, Pak. Akhirnya waktu itu nyuwun sewu saya bernadar. Kalau istri saya sembuh, langsung saya berangkatkan ibadah haji dan keliling Eropa. Begitu saya pulang, kula ngomong oleh bojo kula, "Bunda, kamu nggak usah berobat di Jogja. Aku jengkel karo dokter ya." Terus teng pundi, Bah? Mangkat ning Malaysia. Cari rumah sakit terbaik. Kamu nggak usah niat berobat, jalan-jalan saja di Malaysia. Niatnya jalan-jalan sambil berobat. Begitu bunda berangkat ditemani para santri, saya kasih ATM. Tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Dan alhamdulillah Allah menampakkan tanda-tanda kebesarannya. Istrinya Gus Miftah tahun 2021 dinyatakan sembuh total dari kanker. Bila nyuwun sewu, lan jenengan divonis sama dokter, niku kadang-kadang dokter satu dengan dokter lainnya berbeda.
Kene ngomong A, dokter siji ning ngomong B, dokter siji ning ngomong C. Mila bola-bali kondo, sing paling bener niku namung dawuhe Gusti Allah. Dokter niku sak janjane mboten pinter. Umpama dokter niku pinter nyuwun sewu kudune dokter sing awake paling sehat. Ning nyatane dokter ya lara. Berarti dokter ora iso apa-apa. Kula duwe kanca dokter spesialis THT, telinga, hidung, tenggorokan, wonge malah budek. Lah, berarti ra iso apa-apa. Lah menungso niku iso, kudune guru niku anake paling pinter. Soalnya guru pekerjaane minter ke anake uwong. Ning nyatane akeh guru sing anake goblok. Lah menungso niku paling pinter, kudune polisi niku omahe paling aman. Wong tugase polisi mengamankan. Ning nyatane polisi ya ora aman. Buktine ana polisi ditembak polisi ning omahe polisi. Berarti polisi yo ora iso apa-apa. Wi rungokno polisi endi wonge. Lah menungso niku iso nggih nyuwun sewu. Kudune tukang niku omahe paling apik. Wong tukang pekerjaane gawe omahe wong. Ning nyatane akeh tukang meranggen ora duwe omah. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu. Jilbabe pink. Lah sing dukun nesu kalih kula lak gara-gara kula ngomong niku. Lah menungso kuwi iso kudune dukun ke bojone paling ayu. Soalnya apa? Pekerjaane dukun jual pelet dan penghasian. Tapi nyatane oke dukun bojone cangkeme merongos. Dadi dukun ra iso apa-apa. Gara-gara niku kula dilaporke teng kantor polisi atas dugaan penghinaan penistaan dukun. Cangkemmu aku. Jadi orang-orang yang melihat tanda-tanda kebesaran Allah, maka ketika peristiwa Isra Mi'raj nyuwun sewu, begitu banyak tanda-tanda kebesaran Allah yang dinampakkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo Kanjeng Nabi iso mirsani surga, iso mirsani neraka, iso ketemu karo nabi-nabi terdahulu, iso ketemu karo Nabi Musa, itu tanda-tanda kebesaran Allah. Lah, awake dhewe nyuwun sewu kelas urung kaya Kanjeng Nabi. Bagaimana cara memahami kebesaran Allah dengan ayat-ayat kauniyah yang kita bisa lihat sehari-hari? Pokoknya apapun yang kita lihat dan kita dengar, nyuwun sewu, semuanya dikembalikan kepada kebesaran Allah. Wis niku lho. Nomor siji. Nomor loro, balik nih masalah nafsu. Orang yang akan selamat sinten? Wanahan nafsa anil hawa. Orang yang mampu menahan diri dari keinginan hawa nafsunya. Ojo selalu dituruti. Mila kudu direm. Ono kalane ngegas, ono kalane ngerem. Lah sekarang hawa nafsu yang paling banyak itu persoalan apa li? Persoalan dunya. Diperparah dengan dawuh Kanjeng Nabi yang paling dikhawatirkan bukan hanya masalah hawa nafsu, tapi apa oleh tulul amal, panjang angan-angan, senengane nglamun bayangke sing ora-ora. Begitu ndelok Gus Miftah langsung ibu-ibu mriki bayangke, wah lan di bojo kaya Gus Miftah ke rasane kepiye ya. Sing pertama bayangke sapa? Budukuh. Aku lak ndek bojo kaya Gus Miftah tak kelone tak jambak rambute umpamane. Buduku langsung batin, kiai ini asu. Apa bu? Foto bareng? Emangnya aku cowok apaan? Kamu nafsu amat sama aku? Lah, saderenge dilanjutke sing babakan tulul amal. Nafsu niku
Ana sing paling gampang disikuk telu mawon. Ana nafsu ammarah, la ammaratum bisu. Kemudian ada nafsu lawamah dan ada nafsu mutmainnah. Tingkatan nafsu miturut Al-Qur'an. Nafsu ammarah adalah tingkatan nafsu manusia yang belum mampu ia kendalikan. Contohnya umpamane maling, kekerasan fisik pada orang lain, berzina, menipu, memfitnah, membunuh dan sebagainya. Termasuk nyuwun sewu, perilaku-perilaku kekerasan dalam rumah tangga dari seorang suami kepada istri atau dari istri kepada suami. Saya ingin ngomong ini dulu, kalau ngomong kekerasan dalam rumah tangga seolah-olah yang bisa keras laki-laki kepada perempuan, padahal banyak kasus wong lanang niku luwih galak tinimbang wong lanang. Piye? Wong lanang kabeh. Kita itu kan sering menyorot kalau kekerasan rumah tangga niku nyuwun sewu, Pak. Kadang-kadang perilaku laki-laki kepada perempuan. Padahal banyak kasus di luar sana perempuan nyiksa wong lanang. Apa rumangsana tipe pemerkosaan itu hanya laki-laki kepada perempuan? Ora. Perempuan yo ono memperkosa wong lanang. Enten mboten wong wedok memperkosa wong lanang? Enten. Iki lak dijar-jarke iso lho budukuh merkosa Gus Miftah iso lho iki. Lah bocah hadroh ya ora mungkin diperkosa. Ora diperkosa mapan kok nyoh. Lho, enten mboten cerita dalam Al-Qur'an wong wedok memperkosa wong lanang niku? Enten. Sinten? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf kan diperkosa karo Siti Zulaiha. Tapi nggih nyuwun sewu li. Nabi Yusuf niku diperkosa mergo gantenge ora umum. Sampai mengatakan dalam Al-Qur'an hada malakum karim. Ini bukan manusia tapi malaikat. Mergo gantenge ora umum. Lah ning kene kira-kira Nabi Yusuf kaya sapa ya? Kaya Banser ora, ora. Kaya Cah Hadroh ya ora. Kaya Abah. Saya enggak akan pernah memuji diri saya sendiri. Kenapa? Karena saya punya prinsip. Prinsip saya apa? Kenapa saya tidak mau memuji diri saya sendiri? Karena di lain waktu Tuhan menguji hambanya bukan lagi dengan ujian, tapi dengan pujian. Iya. Saya nggak suka dipuji orang. Kenapa? Karena nyamuk mati juga karena tepuk tangan. Tapi saya nggak akan pernah memuji. Mung saya membaca kitab bahwa ciri-ciri Nabi Yusuf rambutnya gondrong persis koyo. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Oh, Nabi Yusuf itu teko. Iya. Masa Nabi Yusuf kempot yor. Tapi bapak iki keren lho. Jakete NU. Dongake mlebu surga. Amin. Jakete. Kayak Pak Tile. Alhamdulillah. Iki nyekel HP ngapa to? Ngerekam walah-walah HP-ne krose gaya. Oh kapian. Mun gak ada bojo, Kang. Sampun. Lho bersyukur le, kamu jadi pelajaran. Kamu harus optimis. Rupa kaya ngene payu kok ngono. Dadi wis lho payu le. Nafsu ammarah. Kemudian yang kedua adalah nafsu lawamah. Napa niku nafsu lawamah? Nafsu lawamah adalah nafsu, tingkatan nafsu pada manusia yang berusaha ia kendalikan. Lah yang pertama membuang dikendalikan ini berusaha untuk bisa dikendalikan. Contohnya umpamane kan manusia itu ada fase-fase kadang-kadang stabil, kadang-kadang nggak stabil. Manusia itu kadang-kadang apa ya? Optimis, kadang-kadang pesimis. Kadang-kadang dinamis, kadang-kadang apa lawannya dinamis? Statis. Lah ini nafsu-nafsu yang masih bisa untuk dikendalikan. Sing selamat sinten? Faya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsu sing tenang. Nafsu napa niku? Nafsu manusia yang bisa dikendalikan dengan berdasar pada perintah Allah. Wong-wong ngoten iki sing nglakoni dawuhe Allah niku Bapak Ibu rasane mutmainnah. Mutmainnah niku napa? Ayem.
Saya kita takon, jenengan melu pengajian dalu menika atine ayem napa mboten? Ayem berarti mutmainnah. Jenengan ngrungokke mas-mase selawatan iki ayem napa mboten? Ayem berarti mutmainnah. Lah orang-orang yang mutmainnah niki nyuwun sewu. Dipanggil oleh Allah dengan bahasa yang sangat menyenangkan. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Diawe-awe karo Gusti Allah. Heh, wong-wong sing ayem mati nih, rene yo. Mila lak jenengan pengen ayem, dawuhe Kanjeng Nabi niku napa? Alaikum bimujalasatil ulama. Lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Pamer mbahmu ngawur banget. Copot isin. Apa le? Moga-moga keri tak nggo meneh. Pengajian amplope tipis kelangan cincin aku. Larang cincine bro, madake. Ala budhu kok cincine mung batu nisan. Ya wis rasa pamer. Oh podo. Saya itu sering dikritik sama Gus-Gus, kiai-kiai ning desa. Gus Miftah itu berlebih-lebihan, tampilannya terlalu mewah. Loh ya beda bro, sing tak adepi lak aku ngaji ning Jakarta. Niku beda. Kula niku lak ngaji ning Jakarta niku ya pejabat, ya pengusaha, artis. Lak kula penampilan kula teng Jakarta ngaji karo artis, kuwi padha karo penampilane Mbah Mudin Meranggen. Lah itu pasti masalah, Mas. Sarunge nglinting, ambune kelembak menyan. Ana ra Mbah Mudin. Mbah Mudin ndi wong iki? Wis beda, Pak. Aja dipadake. Padahal nggih nyuwun sewu, saya punya prinsip. Kalau gara-gara atribut yang saya gunakan mereka menghinakan Islam dan dakwah, maka menggunakan atribut mahal hukumnya wajib. Kalau kamu menghina Miftah ra apa-apa. Wong kula niku bola-bali dinyek kaya telek kok. Ora masalah. Saya bangga jadi telek. Buktinya apa? Enggak ada orang yang berani nginjak-nginjak telek. Ora ono. Waduh, ono telek malah diinggati. Hidup telek. Adane kok. Wong jenengan nyuwun sewu kok ngidak telek mawon kadang-kadang malah ra percaya. Iki telek apa dudu ya diambung kan goblok iki lho. Wong ngerti telek malah diambung. Diambung ra percaya kon ngambung kancane iki lho. Iki telek duduk lho goblok banget niku. Kalau Miftahnya yang dihinakan itu enggak ada masalah. Tapi kalau Islam dan dakwahnya dihinakan, Pak, kula mboten trimo. Mila kula niku lak ngaji kali kanca-kanca artis, kula ora kena kalah gagah dengan mereka. Kula kudu gagah. Supaya apa? Mereka mendengarkan fatwa-fatwa Islam yang baik dan benar. Maka saya ngeren pengajian di Tower Juragan 99 itu sama Mas Gilang, MS Glow, karena kebetulan Gus Miftah brand ambassador MS Glow. Ini glowing. Sombong amat matamu ngawur sombong. Niku ya alhamdulillah Pak, kanca-kanca artis niku manut kali kula. Makanya jenengan pirsa to, lha ana artis rabi niku rata-rata sing nasihat pernikahan Gus Miftah. Anang Asanti Gus Miftah, Atta Aurel Gus Miftah, Dedi Sabrina Gus Miftah, Via Valen Gus Miftah, Yeni Inka maune aku le sing konselinge karo aku. Mergo aku haji, akhirnya aku ra iso tak nasihati saka Mekah. Yeni Inka Gus Miftah. Lesti Kejora Rizky Bilar bukan Gus Miftah. Sumpah dudu aku. Tapi bocah niku ngaji kalih kula. Mila niki kula belani. Ngopo to wong saiki melu-melu kasuse Lesti Rizky Bilar? Wong sing nglakoni ya Lesti, sing nglaporke ya Lesti, sing dicabut laporane ya laporane Lesti, sing dicabut ya bojone Lesti, kok sing cerewet wong sayegan. Mila ana istilah sing nglakoni adem ayem, sing nonton kakean cangkem. Kok keting aku. Mangku purel. Lho apa lah kalau delok. Sangel lah. Ngono ya apa lagi lho wong kene ya Allah, ya Allah. Kan aku jadi malu. Yo selawatan dhisik yo. Main bunga wong kene yo. Bu Duko ngersake lagu napa Bu Duko? Lho.
Apa? Njaluk lagu napa? Tak wenehi Buduko. Sing anyar apa sing anyar? Apa? Sing anyar durung dadi cah. Durung digarap. 12 asihku. Iya. Kalih 12ku kok 12 asihku. Njaluk apa lagu apa le? Sing iso apa sing iso? Menungso kok menderak-nderak. Buduko ngersake lagu napa Buduko? Nderek. Ya nderek, muga-muga Buduko mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Lah kowe ndorak-ndorek wae kok. Ayo le. Joko Tingkir tapi sirik NKRI yo. NKRI. Kowe nyanyi Joko Tingkir rasa wedi. Aku wingi karo Percil ning Jawa Timur. Pripun, Mbok? Ora apa-apa. Kan lagune kontroversi. Lah ngopo? Jarene kula ngenyek Joko Tingkir. Endi buktine ngenyek? Lah niku Joko Tingkir ngombe dawet. Lho, Joko Tingkir ngombe dawet salahe apa? Wong jaman Wali Songo mbiyen, jaman Joko Tingkir kuwi anane mung telu le, kopi, degan, dawet. Dadi lak Joko Tingkir ngombe dawet ki sak madya. Sing salah ki lak Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Oh, jaman Joko Tingkir ora ana boba. Lho lah awakmu ning Purworejo mangkane Kebumen, kuwi ngliwati jembatan Butuh. Kuwi ana bakul dawet teng mriku. Dawet ireng jembatan Butuh. Malah jembatan Butuh iki disingkat Jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan Butuh. Lho tenan, dawet ireng jembatan Butuh. Disingkat dadi Jembatan Butuh. Ora percaya. Lho jembatan Butuh singkatannya apa? Ya Jembatan Butuh. Kowe kira mancing-mancing, Cuk. Sangel, angel. Ya selawatan ya Leo. Sing bungae banter ado ngaku utange lunas. Sing ora ya senajan terus iso nglunasi muga-muga sing ngutangi lali. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah. Ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sareng-sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi
sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahibin lillah fi ahli badri ya Allah, fi ahli badri ya Allah. Bunga cantik disayangkan, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahibin lillah fi ahli badri ya Allah, fi ahli badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kitab kuning kitabe santri, tuku sarapan ning sayegan. Ayo kabeh sing sregep ngaji, tak usahlah kelingan mantan. Buduko njaluk siir saking kula. Tak siiri Buduko. Aja ding mesake. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora wani matamu, ora sudi. Emangnya aku cowok apaan? Masa ora wani, ora sudi. Bukannya aku nggak berani, tapi aku menjaga perasaan istri. Karena saya sering bilang sama suami, wahai para suami, jagalah perasaan istrimu, karena gajimu tidak bisa membayar perasaan istrimu. Wah, kandani. Karena bagi saya perempuan itu suci seperti sajadah, karena di atasnya lah laki-laki bisa beribadah. Makanya bagi laki-laki semakin banyak sajadah semakin baik. Betul ibu-ibu? Betul. Mari kita pulang dan nambah sajadah. Sego liwet lawe jelantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten. Sakno, sakno. Fisabilillah matamu, fisabilillah. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mong dianggep Semarang kaline budhek, sing disayang matane picak. Lah Budukoh niku muslimat apa fatayat? Oh fatayat. Banser matamu Budukoh kok banser iki lho. Kayak wedok, Cuk, wedok. Sego berkat rasane nikmat. Nikmat apa ora, Le? Apa? Sego gandum sayure asem,
Beda fatayat karo muslimat. Fatayat parfum, muslimat balsem. Ya saiki nggih wong wedok-wedok ilih sing bener li. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae. Buduka wis tuwek tetep kemenyeh. Mohon sabar Buduko. Mula wong takoni, "Gus, sabar niku enten watese ora? Sabar ki ora duwe wates, sing wates mung kulon praga." Wis le ngaji. Aku jek oke lak siiran ngono kuwi. Tapi sampai isuk. Kan aku capek. Niki sampai jam 09.15. Wis tak bonusi 9:30. Soalnya Banika jeng teng Bantul. Apa? Jam 10. Alah, infak sewu cerewet yuk. Ayo saya kira dompetmu ono isine 100.000, 50.000, ono kotak infak, sing mau cemplungke 100.000 apa 1.000? Orang ajar lah. Ndelok munyuk ning kebon ning Gembira Luka sangune 100.000. Pengajian nonton kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong munyuk. Iyalah munyuk. Dadi iki ngene nyuk. Ya Allah, jan wong saegan iki. Degane siji sedotane 6 iki lho. Apa romansane cangkemku kaya Dracula ini. Ana tulisane, niku kelakuane Budukuh Bah. Oh ya pantes. Wong sedotan siji kok degane jok sedotane 6. Emangnya cangkemku geleman. Urung Mas, urung diombe wis ger iki lho. Kan aku nggak jadi minum, aku malu. Malah ger. Kan aku jadi ingin. Ya Allah. Santai le. Wong dibully kaya aku iki biasa. Tapi semakin dibully semakin gede le. Mula seneng karo cewek ditolak santai wae. Kowe seneng cewek rapane ngomong ya ora apa-apa. Hati ini meyakinkanku, tapi cermin itu menyadarkanku. Lapar hatiku. Mila wis videomu sing siap, malah baleni. Ingat, di dalam dompet yang sehat terdapat cinta yang kuat. Kalau pengen cintamu sehat ya dompetmu sing sehat. Weh, baleni iki mau. Sing nafsu mutmainnah. Wong lak atine niku mutmainnah, ayem, ketemu Gusti Allah ki ayem. Lah napa wong niku lak ketemu Gusti Allah ayem, soale sangune komplit. Ana ngaji mangkat, ana kotak infak nyemplungi. Pinten? 1.000. Mila pahlawan sing paling rajin melu pengajian Patimura. Pahlawan sing jarang melu ngaji Bung Karno. Mergo Bung Karno gambar duit 100.000, Patimura gambar duit 1.000. Padahal didelok saka gambare Bung Karno nganggo kopiah siap mangkat ngaji, Patimura nyekel golok siap mangkat ning sawah. Ning lucune tiyang sayegan sing nganggo golok malah digawa ngaji, sing nganggo peci digawa ning pasar. Kuwi ajarane sapa? Budukuh. Halah teng barang iki. Godeng ngene. Kok katanya aku ngarapi Budukuh kowe seneng banget to, Le? Iya. Oh, anake to? Ya. Oh, anak wis gede banget to. Ya berarti STNK. Setengah tua ning kewer-kewer. Pokoknya wong niku lak amale komplit. Niku mesti sowan Gusti Allah niku mutmainnah. Mila napa jenengan titeni? Salah satu ciri-ciri husnul khotimah niku rikala orang sakaratul maut najak
Dan ketika nafasnya nyawanya ditarik oleh Allah, niku biasane wong niku mesem. Guyu. Soalnya napa? Mutmainnah. Senajan sekarang banyak rekayasa orang mati. Mati ini merengut, niku iso digawe merenges, bahkan dibengesi. Iku yo ono. Loh, banyak kula niku ndelok teng kota-kota niku nyuwun sewu, terutama orang-orang non Islam itu kan nyuwun sewu. Kalau wong Islam niku nyuwun sewu, begitu mati dibungkus. Mila kula nyuwun sewu, kontroversi soal jilbab. Apakah jilbab itu wajib apa enggak? Minimal kamu malu sama orang mati. Kenapa orang mati dibungkus rapat? Karena orang mati masih malu ketika dibuka auratnya. Lah mosok sing mati isin ra gelem didelok aurate. Mosok kowe sih urip gaweane ngumbar aurat. Ora pantes. Kula niku napa juara, bahkan nggak pernah nonton drama Korea. Lah cah saya gan lho nonton drama Korea. Melu-melu mbak-mbak artis Korea nganggo you can see, nganggo rok mini. Bocah saya gan melu-melu, yo ora pantes yuyu. Artis Korea ayu-ayu mulus-mulus. Lah awakmu. Atung kae meletek. Coba kebayang ora budukuh nganggo you can see umpamane. Ora pantes. Mila wong mati kan dibungkus rapat karena dia malu auratnya diumbar. Masa awakmu nutup aurat kok ngenteni mati. Sampai hebatnya Islam, podo-podo mati lanang karo wedok li. Nutup aurate nyuwun sewu, kain kafane kandel lanang apa wedok? Wedok. Ana piye-piye aurate wong wedok niku mbahayani. Mila kain kafane wong wedok luwih kandel. Makanya ingat. Ngopo meneh to? Tak tutup lho kowe engko karo kafan. Kuwi lho ngono lek cah jomblo-jomblo iki. Wong wedok iki mergo aurate mbahayani, kain kafannya lebih tebel dibandingkan laki-laki. Pelajarannya apa? Wong wedok kuwi luwih boros tinimbang wong lanang. Wis mati sih boros tak kandhani. Apa meneh urip? Alah. Dalam pengajian kayak Gus Miftah, senajan tren dhuwur panggung, blangkon siji, baju siji, katok siji, bahkan mungkin rasempakan. Jajal sawangan buduko, pengajian mangkat jam 7, jam 3 wis dandan tak kandhani. Mambu wis bingung, sesuk nganggo baju apa ya aku. Ketemu Gus Miftah. Aku njaluk selfie. Tenan, apa double, jilbabe double, raine double. Lah kok piye alise ya lukisan, raine ya pupuran, irunge mancung ya suntikan, bibire ya fileran, untune rapi ya kawatan, bodi ketok dhuwur ya sandal jinjitan, susune ketok gede ya ganjelan. Kuwi wong kono, ketang apik tengen apik. Beksone apik. Ya semoga-moga buduko panjang umur nggih. Wong sak donya mati buduko urip dhewe. Niku mutmainnah ayem. Buduko ya melu ngaji, ya nglayani masyarakat, matine mesti ayem. Mesem gitu. Ciri-ciri husnul khotimah niku wajahe seger. Ora iso aku sok punya cita-cita ya Allah, pokoknya lah malaikat teko akar ping guyu. Ya ora iso. Wong mati niku nyuwun sewu, nyabute saka ngisor apa saka dhuwur? Saka ngisor. Mila lek ana wong mati, ajeng mati niku jenengan pirsani, sing kaku dhisik ndase apa sikile? Sikile. Soalnya sampai jempol. Apa ini praktek mati ya, kowe iki jenazah iki. Tenan Kang, kula lagi bola-bali minten niku. Wong ajeng mati niku saka jempol ngisor. Mila begitu mendur-mendur niku sing anyep dhisik niku mesti sikile. Mriki sampai mila ana istilah najak. Najak niku napa? Sakaratul maut wis ning kene. Sakaratul maut. Mila napa wong kula niku panah mbuktike iki. Bener enggak nyawa niku dicabut saka umbun-umbun. Ternyata bener. Enten kasus niku kiai kula ren cerita nunggoni tiyang sakaratul maut laki numotakum bi qouli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku nyuwun sewu nganggo kopiah putih, kopiah niku copot, Pak. Bun. Ini menunjukkan bahwa benar-benar orang mati itu jabut saking begini. Lara percaya mati ya. Uji coba lah lumayan loh ya. Dia praktek. Mati ya uji coba. Nah, la uripe niki ayem.
Sangune kathah amale tegese. Niku sowane Gusti Allah nggih mutmainah, wayem. Padha karo jenengan numpak motor teng dalan. Numpak motor nganggo helm, nganggo STNK. Mesine nyuwun sewu bensine kebak, montore normal. Ning dalan ayem. Ora ana polisi nilang malah digoleki. Kok dengaran ora ana polisi nilang gitu lho. Malah kadang-kadang gaya karena polisi, Pak, mbak aku ditilang nih lho. Komplit soalnya. Tapi nyuwun sewu lek jenengan numpak motor orang nganggo helm mawon. Orang nggawa STNK. Ning dalan mesti tingak-tinguk. Khawatir ditilang polisi. Ana patung polisi, bajingan ana polisi, bono patung polisi. Ayo. Kaget. Tingak-tinguk ngoten. Soalnya napa? Ora komplit. Wedile ketemu polisi. Senajan to polisi lalu masih polisi yang paling kena buang kaya sandal jepit nganggo numpak motor nganggo sandal jepit ditilang polisi buang. Itu hanya himbauan. Kalau naik motor jangan menggunakan sandal jepit karena kalau terjadi kecelakaan bisa lebih parah dibandingkan pakai sepatu. Lagian Pak polisi wedi lak sing numpak motor ibu-ibu nganggo sandal jepit. Karena kalau ditilang nyuwun sewu berpotensi sandal jepit iso nginapuki cangkeme polisi. Ngerti dhewe wong wedok Pak kaya budukuh numpak motor, rating kanan belok ngiwa tak kandhani. Itulah perempuan susah untuk dipahami. Iya. Wong wedok dilawan, hawa. Pokoknya pipi cangkeme mangap, hawa. Lah, kalau dia mutmainah irji'i ila rabbiki radiyah mardiyah. Radiyah kalau mardiyah niku bedane napa? Radiyah niku awake dhewe seneng ketemu karo Allah. Mardiyah Allah seneng ketemu karo awake dhewe. Lak seneng ketemu seneng Bu, mesti dadine apik. Kula seneng ketemu wong sayegan seneng ketemu kula. Minimal suguhane komplit. Kopi, degan sampai seneng sedotane 6 meniki lho. Mergo saking seneng. Soalnya seneng. Lah jenengan sowan Allah seneng. Allah seneng ketemu jenengan. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Surga ngawe-ngawe. Lah aku disenengi budukuh, urung mesti budukuh iso nyenengke kula. Tapi lah kula disenengi karo Allah, Allah mesti iso nyenengke kula. Maka ada istilah cinta bertepuk sebelah tangan. Umpamane ana gadis sayegan disenengi karo vokalis Hadroh. Vokalis Hadroh ngendikan, "Dek, aku seneng karo awakmu, tapi sorry yo, aku ora iso nyenengke awakmu." Cah wedok saiki mesti jawab, "Le, aku ngerti Mas kowe seneng karo aku, tapi mergo kowe ora iso nyenengke aku, yo aku golek wong liya sing iso nyenengke aku." Sakno. Nah, langsung kok geting aku ngono. Piye to ki? Terlukai matamu lho. Lah aku mbiyen aku ora tau ditolak le. Soalnya aku ora tau pacaran. Soalnya aku tahu diri, aku urung nembak mesti ditolak. Soalnya aku kiri, aku mbiyen kakekne ning minggir. Ning desa Sidomulyo. Kuwi kancaku 9 orang satu kelompok, sing lanang 5, sing wedok 4. Cah 5 sing ra ndek motor mung aku dhewe. Dadi cah 4 ki pacaran kabeh, sing dadi obat nyamuk aku dhewe. Aku dibully, cie jomblo. Saya jawab, sorry, saya jomblo bukan karena saya nggak laku, tapi karena terlalu indah untuk dimiliki. Sakno. Tapi hari ini saya katakan, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Jadoknya karo Gus Miftah telat nyok telat. Buktikan le. Kowe apa bocah Hadroh modale mung sarung tok? Jawab. Aja mok delok sarunge tapi deloken ilmune goblok. Isine. Ilmune. Malah isine iki lho. Selebau. Apa kayak selebau? Kok malah sing nomor loro, hawa nafsu yang dikhawatirkan sama Kanjeng Nabi. Yang nomor 2 adalah tulul amal, panjang angan-angan.
Niki nyuwun sewu. Kondisi yang serba tidak jelas, Indonesia diancam dengan resesi global. Niku kemudian kita itu kakaian panjang angan-angan. Sesuk lak bener panjang angan-angan kepiye? Kok panjang. Sesuk lak bener-bener resesi kepiye? Sesuk lak ora panen kepiye? Sesuk lak apa-apa larang kepiye? Uripe dadi ora ayem dengan bayangan-bayangan masa depan yang belum pasti. Mila nyuwun sewu, sifat-sifat seperti itu tidak dibenarkan. Wes nyuwun sewu, resesi itu besok hanya akan berdampak kepada orang kota, Bu. Lah ning Meranggen kaya wargane Budukuh niki malah gak kena dampaknya. Soalnya orang-orang desa niku nyuwun sewu Budukuh, berdikari, berdiri di kaki sendiri. Soalnya napa? Teng desa niku napa-napa mangan sangka kebune dhewe li. Mangan beras yo berase dhewe. Udan, alhamdulillah. Berarti berkah, rampung pengajian udan. Mangan sayur ya sayure dewe. Allahumma deres ya Allah. Pas iki. Tanggal 10 dan berkah Budukuh. Ya. Yo selawatan nggih rampung. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la lagi hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la donga barang-barang kali Gusti Allah. Muga sedaya panyuwunan dipun ijabah. Amin. Meranggen kabeh slamet, dukuhe slamet, lurahe slamet. Rakyate slamet. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek.